só un ignorante é ki ta abri boka pa fala un konversa dakela. El junta ma UCID klandestinamente ki partidu di aldrabis ta ta manda na Cabo Verde. E purke ki el ta manda? Ta splika bosês já. Nha nome é José Carlos Palavra, ami é un dos fundadores da UCID. O que me ouvi hoje na rádio, pa boka de senhor Carlos, N ka fika satisfeito. Un koza ki ninguém ka sabê. Quando es botá MPD 8 meses de existência, el junta ma UCID clandestinamente. Por isso, N sabê de MPD muito bem. Presidente da UCID ta sta li na Cabo Verde, doense, el ba Lisboa, el morrê la. Quem bem fica como secretário-geral foi senhor John Ono. Primeiro primo de Carlos Veiga. Lito Silva ta fora, John Ono é secretário-geral. MPD é junta ma nos, quando nos presidente morrer, é gerir por CID. Nós agora, na América, nós tudo fazer um mini congresso. Nós votamos Lito Silva, segundo presidente da UCID. E nós, né, quando apareceu a abertura, portanto, a gente direito para entrar era que é artigo 4. Que é do artigo 4. Artigo 4, quando não manda Lito Silva, de marca para Cabo Verde, a jogar tudo enquanto estava tratado. Lá é que o MPD rebenta com o De uma frente. Ali lá frente. Carlos Veiga, vai esses dois primos, John Ono e Edgar Ono, ele usasse das cartazes. Pura verdade. MPD ainda tem boca. Basta tentar falar vocês para vocês que votam não CID. Ninguém que pode falar. Quero uma conversa que sou, sou ignorante. Te abrir boca, está a falar uma pessoa, dizer que está a votar. Voto é sagrado. Voto, meu povo. Voto é de bossa. Ninguém que pode mais falar o que ele pode fazer com bom voto. Que ele é só um ignorante e que te abrir boca para falar uma conversa daquela.